Oedd rhaid i weld y plant yn dod â'i lychau ar gyfer yr elusennau mwy am hynny mewn munud, ond rhaid o'r gweno i gyhoeddi'r ymwneud gyntaf. Rhydd yr Elin 370. Dwylodd beint oedd dwylodd Iesu'n ffofna. Yn iachaf y pleidwyr a benditio'r blaen. Golchi trai cynedig. Dal Isaac byd. Dwylodd beint oedd dwylodd Iesu Christ. Cynnar di fenwylo argyll Iesu na. Na chwyn gryf unan cael dywyd yma. Nad i fi dywylio Iesu a fynhau. Is troi'n beint oedd dwylodd unan endw. Rhydd yr Elin 370. Cynnwch gyntaf, fe gyd i wan, hanes galw y disgyblion cyntaf, hanes galw Philip a Nathanael. Tranoedd penderfynodd Iesu ymadael a mynd i Galilea. Cafodd hyd i Philip ac meddwl wrtho canlyn fi. Gŵr o Bethsaida, tref Andreas a Peder oedd Philip. Cafodd Philip hyd i Nathanael a dweud wrtho. Yr ydym wedi darganfod y gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano, a proffwydi hefyd, Iesu, fab Joseph o Nazareth. Dywedodd Nathanael wrtho, na all, dim da ddŵr o Nazareth. Tyr di weld, efe Philip wrtho. Welodd Iesu Nathanael yn dod tuag ato ac meddai amdano. Dyma Israeliad gwerth yr enw. Heb ddim twyll ynddo. Goffynnodd Nathanael iddo, sut yr wyt yn fy nabod i? Atebodd Iesu. Gwelais di cyn i Philip alw arnat, pan oeddet dan y ffigysgren. Rabbi meddai Nathanael wrtho, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel. Atebodd Iesu. A wyt yn credu oherwydd i mi ddweud wrthyt fy mod wedi dy weld dan y ffigysgren. Cei weld bethau mwy na hyn. Meddai wrtho, yn wir rwy'n dweud wrthyt, cewch weld y nef wedi agor, ac y milion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Fe bendith Duw ar y dallen. Oi, ai. Sgwrdd yn adnodau hwnna. Rwy'n?
Diolch, yr arglwydd sy'n gofal amdana ti. Yr arglwydd mewn llawenydd. Gwych, da iawn, diolch yn fawr. Chi aros yna hefyd, oedd wedi gweld amgylchedd yn cael ei ddod i'r alhordi y bore yma. A lot o bobl wedi bod yn brysur yn paratoi, a hi'n diolch yn fawr iawn i chi bob un sy'n bod yn ddwm a hwn. Mae gennym ni gymaint o bethau yn ein cartrefi yn oes e, gymaint o ddigonedd o bethau mewn ffordd. Pan ni'n rhannu lychau, a'r cynnwys sy'n mynd at bobl sy'n cael a pethau i chi a mi, jyst yn gymryd y ganiad sawl o bore. Felly ofyn am ddefnydd Duw arnyn nhw ac ar y sef i fynd ysbarthu nhw i bobl a phlant sydd yn angen. Diolch i ti o arglwydd am roi cymaint i ni. Yn ddysgu a byddau hyn, diolch i ti am gariad ac ymwyddiad pob un sydd wedi cyfrannu atyn nhw a'i paratoi nhw. Yn ddysgu ar y lysau a fydd yn ei ffeidio nhw at blant a phobl sydd yn angen. Diolch i ti o arglwydd am y cyfle i wneud hynny yn enw Crist a'i eglwys. Yn ddysgu ar waith yn ysgol sydd y bore yma, ac yn dysgu o'r newydd fwy am gariad Duw am Crist ei eglwys. Diolch hwn a gweddiol yn enw Crist. Ac wrth i'r plant fynd i'r ysgol Sul yn cael yn mynd 49. Diolch i ti i'r bwll alluodd Dduw am yr efengyl y sanctau. Yr arglwydd yw'r fy ngoleuni am goredigaeth, rhag pwy ar ofna. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy y dychrynna. Disgwyl wrth yr arglwydd bydd grif a gwrol y galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Rhagweddol oleuni llewyrcha un calonau. Rhagweddol ddaioni, gwared ni rhag drwg. Rhagweddol nerth gwrol ni. Rhagweddol ddoethinedd, gwasgar dywyllwch ein hymwybodaeth. Rhagweddol dosturi,
Tregar hawdd ddim. A chaniatau ni am holl galon, am holl feddwl ac am holl nerth. Geisio dy wyneb a thlwyd y drigaredd anfeidrol, gael ein tywys sydd bresenoldeb sanctaidd. Offrymwn ein moliant gyda'r eglwys ledled y ddeia. Yn rhannu ymreintiau ein mabwysiad yn Grist drwy wyrth yr ysbryd glân. Drwy borth ein bedydd, diolch i ti am y breintiau o gael perthyn i'ch deyrnas. Offrymwn ein hoddoliad gyda'r holl bobl Crist yn bob man, gan lawenhau yn undod yr eglwys trwy wyrth yr ysbryd glân. Cydnabyddwn ni o arglwydd fel yr un sydd wedi ein creu, ein cynnal, ac yn Grist yr un sydd yn ein cadw. Cyn ffurfio'r greadigaeth, trefnais ffordd i ymyrryd y mywydau dynion. A diolchwn dy fod ti yn dal i ymyrryd yn ein bywydau ni, yn ein herio, yn ein galw, yn ein maddau, a'n hael greu. Diolch o'r arglwydd mae Duw a cyfle newydd wyt ti. Y Duw sydd wastad yn creu o ddim ac yn ail greu. Cyffeswn ein methiannau, ein hunanoldeb, ein pechod yn derbyn di ac yn erbyn ein cydyn. Ond gwnawn hynny yn hyderus gan ein bod ni'n troi at Dduw o drigaredd ac yn Crist yn Dduw sydd wedi amlygu hun yn Dduw o ras. Cyffeswn o arglwydd y geiriau hynny o'n genau sydd yn groes i chyfyllus. Yma gweddau hynny sydd yn groes i dymuniad di ar ein cyfer. A ddeiwyd ein pechodau yn Crist i Dduw bod diolch. Offrymwn ein hymwiliau dros yr eglwys fyd-eang, dros yr eglwys yn y ddinas hon, dros addoliad a thystwraeth yr eglwys hon. Ein offrymau dros y byd, gan gofio eto yr ardaloedd hynny o densiwn neu ansicrwydd, gofiwn am boblogaeth Afghanistan, a phwy sydd yn byw o dan wrthw. Gofiwn am y sefyllfa a'r tensiwn a'r ffiniau yr Wcrain a Gwlad Pwyl ar hyn o bryd. Gofiwn dros arweinwyr y gwledydd, a rhai hynny sydd yn gyfrifol dros bywydau pobl eraill. Pob un sydd yn cymryd camau a phenderfyniadau sydd yn effeithio ar fyw pob dydd pobl eraill. Roedd hynny yn meysydd meddygol, meysydd gwyddoniaeth, neu meysydd gwleidyddol. Gwydiwn dros bob un sydd â'i penderfyniadau yn effeithio ar ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Gwleidyddion ym San Steffan, y Mae Caerdydd, ac yn lleol fewn y ddinas hon. Offrymwn ein gweddio ddiolch am bethau hynny sydd yn dod i'n rhan yn ddyddiol. Mae gwahanol ffyrdd y mae ein harglwydd yn amlygu ei hun i ni. Drwy brydferthwch y greadigaeth, drwy bresenoldeb pobl eraill, drwy ei geiriau, ei gweithredoedd, drwy'r eglwys a'i sacramentau, drwy'r ysgrythurau, a drwy wedi.
Dangos i ni o'r newydd o arglwydd ein bod ni yn gysonddyledus i ti. A mae'r rhyddid sydd yno ni ar allu i ddaddoli a gydnabod. Fframon ni'n gweddio dros bob un sydd yn dioddau. Boed yn gorfforol neu'n feddyliol. Parhawn ni weddio dros y rhai sydd yn gweithio ar lles eraill ym meysydd iechyd a lles gyhoeddus. Os bob un sydd yn ymgypris gyda'r pandemig. A diolch yn i ti o arglwydd am yr arwyddion o beth y ddaw o gwyddoniaeth a'r byd meddygol. Diolch i ti o arglwydd am amroddiad eraill. A phob un sydd yn gweithio er ei lles a diogelwch. Fframwn i ddew y pethau sydd yn ein haros yn ystod yr wythnos o ddaw. Ein gwaith, ein dyled swyddau. Ac o droi atat i'th gydnabod fel ein Duw, gofynnwn am dyfendydd yn awr, fel y gallwn fyw fel pobl i ti yn ystod y dyddiau ddaw. Fframwn ein gweddiau ynghyd â rhai aeth yn blaen i mewn ffydd. Diolch am y cymwltystion sydd o'n hamgylch. Gweddiwn dros y ffyddloniaid yma dywedig a fi farw, ond sydd bellach yn addoli Crist yn ei bresenoldeb agosaf. Yn un a nhw mewn gweddi ac mewn addoliad. Fframwn i ti ein gweddiau a mawl gan ddefnyddio'r ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cyntaf. Ein tad. Gwythfed emyn. Dewch bawb sy'n caru enw'r oen deffrown a llioedd can i frenin chalon saint rhwng fawl yn brymwn oll o'i flan i wyth. Oh,
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Fel Cymru Cymraeg, yna un am adrodd sy'n dod i'n gwefusau. Pob tro ni'n cwrdd â rhywun Cymro neu Cymraes arall o'r newydd. A'r ymadrodd yna'r cwestiwn bach yna o le chi'n dod. Mae rhywbeth sy'n perthyn i ni fel Cymru yn diwedd. Dwi ddim yn ddigon chwaith i weid y sir, a mae rhaid chi weid y dre neu'r pentre i chi'n dod o ddiwrth y fe. Ac yna, pan ni'n cwrdd â rhywun tu allan i gyd-destun, ni'n gofyn ail gwestiwn. O le chi'n dod yn wreiddiol? A mae A.M. Olchin, yr ysgol hael, ein bwysig Celtaidd, a mae gyda'r lyfr The Celtic Affinity with Place. Ac fel Celtiaid, i ni'n uniaethu, ond fwy bosib na rhai cenhedloedd eraill, gyda lleoliadau daearyddol. A mae'r cwestiwn bach yna, o le chi'n dod, neu o le chi'n dod yn wreiddiol, yn galluogi chi a fi i roi pobl neu ddeall mwy amdanyn nhw, a rhoi nhw rhywle yn y meddwl ni a'i gosod nhw yn lle ag amser arbennig. A mae hynny yn esbonio llawer i ni amdanyn nhw o le chi'n dod a le chi'n dod yn wreiddiol. So chi'n gofyn y cwestiwn na i'r rhan fwy o'r disgyblion mi allan nhw ddweud fel Galilea, pentrefi Galilea. So chi'n gofyn y cwestiwn na i'r apostol Paul, oedd yr ateb yn hollol wahanol. Roedd Paul yn bendant yn dod o gefndir cosmopolitan iawn. Roedd yr apostol Paul yn fwy dinesig iawn ac yn fwy trefol. Yn dod o Tarsus ar y bryd yn dre mawr ac yn borthladd ac yn le prifysgol. Cafodd ei addysg yn Tarsus, Jerusalem ac yna yn Antioch. Ac yn ystod y ganrif gyntaf, roedd yr eglwys fore yn eglwys oedd wedi chanoli ar dinasoedd, trefi, llythyrau mawr y Testament Newydd at Rhufain, Corinth, Ephesus. Y cynulliadau, yr eglwysi cynna, bod nhw'n eglwysi trefol dinesig. Yn manteisio ar y ffaith bod nhw'n perthyn i ymerodraeth, roedd yr Efengyl wedi lledu yn go-gyflym, o gelyniad i ffurf yr Efeiniaid, gweinyddiaeth yr ymerodraeth Rhufeinig, ac o gelyniad i'r lingua franca, pawb yn siarad y groeg coenau, i roedd yr Efengyl yn gallu lledu yn gyflym iawn. Ond mi yn sefydlodd hi mewn dinasoedd. Ac am y ganrif gyntaf, mi allwn ni ddweud bod y mudiad Cristnogol yn mudiad eitha urban, dinesig, trefol. A mae Paul yn cynrychioli hynny. Pan ych chi'n meddwl amdano fe, dyna chi rhywun dinesig. Cymrodd bob cyfle ar y ffaith i bod yn dinesydd Rhufeinig, a'i fryd gyda'i gefndir, oedd mynd i'r dinasoedd mawr, Dwyrain, Môr, y Canoldir, llefydd poblog y byd, fel oedd Paul yn ei hynafod nhw. Ond mae Paul yn eithriad yn yr ysgrythurau. Achos mae'r Beibl yn llawn o gymeriadau pobl sy'n tueddu dod o lefydd bach di-nod. Ac yn y Beibl yn ni gweld llefydd bach diarffordd di-nod yn cael ei gosod ar y map am fod pobl yn dod o ddiwrthyn nhw. Ac yn ni'n gweld llefydd diarffordd yn cael dylanwad ymhell y tu hwnt i bob disgwyliad. Y Bethlehem, gan enghraifft, pentre bach sy'n bellach yn adnabyddus trwy hanes ar byd. Drychwch ar yr Hen Testament, oedd chi rhywun fel Amos, oedd yn dod o Decoa, rhywle yn cefn gwlad yn Efrys, meddwl amdano fe. Jonah, a chwedl Jonah. Roedd Jonah yn rhedeg oddi wrth ei alwad gan Dduw, a mi fod e ddim eisiau mynd i ddinas fawr Nineve. Digon naturiol roedd e eisiau y bywyd llawer. Y brenin Dafydd, yr Hen Testament, gwladwr yn y bôn, pentre Bethlehem,
wrth I bodd yn awyddus I aros yn degeirio defaid ei dad a'i hymddiffyn o'r ag anifeiliaid gwyllt. A hyd yn oed, fel man geni Iesu ei hun, roedd Bethlehem wedi parhau yn un o'r llefydd bach na oedd yn hollol ddiarffordd. Doedd ni'n clywed yn darllen yn Maica a Mathew adeg Nadolig, a thithau Bethlehem yn wlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Mae'r Bedair Efengyl yn gytun, maen nhw'n bwysleisio Bethlehem, a pan maen nhw eisiau dangos sut torodd Duw mewn I hanes y byd, yn byd yn gytun, mae'n y lle bach hwnnw, Bethlehem, y camodd Duw ar lwyfan hanes y byd. Mae'n ymddangos yn le bach, ond yn amlwg lle bach a chymed o arwydd y cad, hanesyddol a chrefyddol. Ac Molchin yn y llyfr yna, yn sôn amdano fel Celtic affinity with place. Oedd yna fel llinell, Christian faith is rooted in time and place. A mae'n ffydd ni wedi cael ei wreiddio yn lle arbennig ac yn amser arbennig. Ac yn rhy aml mae pobl llefydd bychrau yn cael ei diastyru yn y proffesiynau. Fwy aml na ffeindio mae pobl eisiau tyrru i'r trefi, i'r dinasoedd. Ac yn amharod o bosib I fynd I Cefn neu'r llefydd I Alffordd. A mae pob diwylliant mewn rhyw ffordd neu gilydd wedi gwawdio y pobl sy'n dod o'r llefydd hynny. Pobl y sticks, os maen nhw. A mae'r dywediad na Beyond the Pale, chi'n gwybod bod e'n dod o hanes Gwyddelig yn Ninas Dilyn. A'r Pale oedd y gwahanfur, oedd y amddiffynfa o amgylch Dilyn. Oedd y pobl yn mynd I hwnt iddo fe Beyond the Pale, ti hwnt i'r Pale. Chi a fi yn gweud nhw'n dod o ganol unman. Yn dod o'r sticks, o Gerall Gymro, neu oedd iawn o bortreadu'r Gwyddelod, roedd wedi bod o bachwyr gwyllt oedd yn byw y tu allan I ffiniau dilyn, Beyond the Pale. Ac am hwnni roedd yr un fath o syniad yn bodoli yn amser Iesu. A mae'r darlleniad nes i'n gynharach. Mae Nathanael yn dod at yr Iesu, mae'r ymddong na rwyddo fe. Philip yn mynd I nôl I gyfaill. A Nathanael yn dweud yr un peth, wel, all unrhyw beth da dod o Nazareth. All unrhyw beth da, all unrhyw arweinydd da, all unrhyw rabbi da dod o rwle mor anghysbell a Nazareth. A roedd Nathanael wedi llunio I farn am yr Iesu ar sail clywed o le oedd yn dod yn unig. Wedi cyfarfod ar Iesu, wrth gwrs, pethau yn newid. Ond mae'n rhy rwydd I chi a fi bod fel Nathanael a dweud, wel, all unrhyw beth da dod o'r fan a fan. Neu hwn a hwn, neu hwn a hwn. Yng Nghymru, yr un edrych ar hanes Cristnogaeth a hanes crefyddol, mae'n tueddu bod yn hanes gwledig iawn. Yng Nghymru, gwledig oedd llawer o diwylliant ni. Gwledig rhan fwyaf o'n hanes crefyddol ni. Oes mae yna hanes crefyddol I Lerpwl, Llundain a Chaerdydd. Ond ar y cyfan, pan ni'n edrych ar hanes Cristnogaeth yng Nghymru, pa fath o lefydd ni'n meddwl amdano nhw? Trebeca, Cefn Brith, Pantycelyn, Dolwar Fach, Hillstone, nôl mewn hanes wedyn, hanes y Seintiau, Ystod Fflir, Glyn y Groes, Tindir, Tiddewi, Enlli. Llefydd hynny, llefydd diarffordd sydd wedi gwneud I marc. Llefydd romantus o bosib, ond yn ei dydd, fel heddiw, yn llefydd digon diarffordd. A mae'r un beth yn wir am y gwledydd Celtaidd I gyd, yw e? Iona, yn yr Alban, Rhwng Patrick, yn Iwerddon. Cerwch y dydd mawr Ewrop, mae'r un beth yn wir. Mont Saint-Michel, Cestacova, Lourdes, Monte Cassino, maen nhw'n lefydd gwledig Santiago de Compostela, maen nhw'n gyd allan pell oddi wrth y dinasoedd mawr. Ond mae'r testament newydd yn dangos I ni bod y llefydd bach na o ganddyn nhw le am bwrpas Duw.
Byddwch yn deulu yr Iesu. Teulu y gwrdd Iesu ynddo yn deulu o'r ddew ac yn gweithio yn Nazareth. Ac yn yr efengylau, mae gallu 30 blynyddoedd coll, cyfnod coll, bywyd coll yr arwydd Iesu. Dim byd amdano fe cyn i fod yn dechrau i weinidogaeth gyhoeddus. Ond yn y lle dinod yna, Nazareth, yn dechreuodd Iesu i weinidogaeth. Bod yna ddinas fawr newydd Tiberius, lawr y ffordd, gatre dechreuodd Iesu i weinidogaeth. A dros 2 mlynedd i weinidogaeth, dwi wedi mynd esgeuluso Jerusalem, mae'n mynd yno, ond mae rai fwy o'i weinidogaeth gwledig iawn. A hyd yn oed ar ôl yr ymdaith fuddugoliaethus i Jerusalem, dechrau'r wythnos fawr, mae Iesu'n encilio, lle mae'n mynd i Bethania. A mae'r llefydd bach hynny yn britho yn hefengylau ni. Dinasoedd, yn sicr, fel ni'n gwybod, yn gallu fod yn lefydd barlymus, creadigol, llawn cyfleon a posibiliadau. Ond, mae gennym ni yna beryg wedi ystyru y llefydd bychain hynny. Y llefydd bychain hynny, lle mae Duw yn dewis gweithio. A'r bobl bach hynny, mae Duw yn dewis gweithio ynddyn nhw. Yn y gwlad ni, y capeli bach diarffordd yna, sydd wedi nid yn unig cynnar yr iaith, ond cynnar y ffydd, a'r eglwysi hynny dros y canrifoedd sydd wedi pasio y ffydd ymlaen o genhedlaeth i genhedlaeth. Llefydd bychain hynny. Drychwch ar yr undod ysbrydol eich hunan. Llefydd sydd wedi dylanwadu arnoch chi. Y bobl sydd wedi dylanwadu arnoch chi. Y fwy aml o'ch idio. Pobl cyffredin iawn o bosib, a llefydd dinod cyffredin iawn sy'n gadael i fod arno ni. Prawf, o Duw yn dewis y pethau mwy ar rhyfedd a'r llefydd mwy ar rhyfedd ac yn gweithio ynddyn nhw a llwyddiant nhw. Mi droed ddim yn gweddio. Diolch i ti o Dduw dy fod ti yn gweithio trwy yr annisgwyl. Yn aml iawn yn dadlenni dy hun i ni mewn llefydd, dinod, anghysbell, anghyfarwydd. Yn aml yn dadlenni dy hun i ni trwy pobl dinod, pobl gyffredin, pobl o bosib na fydden ni yn dewis neu'n disgwyl i ti ymddangos trwyddyn nhw. Ac o'r ein llygydni fel y gallwn ni werthfawrogi y bobl hynny a'r llefydd hynny, gan lawenhau dy fod ti yn gweithio yn llefydd arbennig a thrwy bobl penodol. Gweddiwch yn enw Crist. A'n hefyd olaf, o'r yma 388, 388, bendigedig fyddo'r Iesu a hwn sydd yn ei caru, yn galw o'r byd am prynu ac yn ei waed yn golchi, yn eiddoedd pryddoes 388. Oh
Ewch mewn tangenedd i addoli a gwasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw bod alluodd, y tad, y mam a'r ysbryd glân, a bod eich fydd ac yn rhywbeth gyda chi ar afon Gwyngyll. Amen. Amen.